Kintu chwng dui din hinwi salai tongo, kintu hai phano poristiti rok tamono saimaya kho, chwng dui din maya khe chwng salsa bai painai. Bwskango jehetu election tongo, tei kisa short term program khaijak mano, ekdin khaijak mano. Sangathanik karjokrom onusare swkangno decision najak je bwskangni 18 tarik, Agartala nino Dasharath Bhavan-o Subari Bagan ni chini MCC wngnai. MCC wngkha chini party ni joto slai kotor body. O jaga no chini joto decision kotor kotor wngo. Hoitoba chini bwskango choba kotor rok khaina phano nangmano, ba bwskango jehetu election rok tongo. Chwng o je MCC meeting ni madhyome no chwng chini decision rok nanai. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni chini joto bibagiyo committee tongmani ba divisional committee tongmani jotono chwng notice rohorjak. Joto division ni no at least MCC chini 10 jon khe tongo, 12 jon khe tongo, 12 jon khe protinidhi sokphainai. Norokni madhyome chwng haino hai chini bibagiyo committee ni joto adong roknobo tisa sirina bagwi no nokni madhyome chwng kok kisa ma kwcharmani. Hinkhe nokni protibo koimung tongnai, norokbo chini o MCC program no coverage riphaina bagwi tini no o press meet ni bisingo kobo. Ang haino hai chini sir no yaphanai, norok jodi question rok khaina tong khe sir no khai. Sal bwswkni bagwi. Mwsalaimani abo nwng khatungma bo phunukha tei Tripura Board of Secondary Education ni aboni je president Doctor Dhananjay Gon Chaudhary je wrong statement rwmani, aboni bagwi je o issue kotor achai hinwi sakha. Right, right. Tei kisa ani saina muchungma khe obo se, norok thani man saimano muchungma khe obo se. O Tripura Board of Secondary Education ni president ni thani no Kokborok Development Committee ni chairman Doctor Atul Debbarma bini kaisa letter sogwi man tongo. Abo wngkha Roman script bai no exam nanani wngthun. Bangla bai. Bangla bai najana wngthun. A letter o swijak tongo srai srai khlaiwi. Hinkhe bo Kokborok Development Committee ni se chairman, bo teibo Tiprasa. Bini a letter bai Tiprasa rokni jeta 5000 Tiprasa student bwskango exam rwna thangwi tongo. Borokni thinang ki secure tongwi mano se? Nwng tamo uansuk bini o step no, nwng tamo uansuk? Ek number hwnkhe board ni president bo se bini chithi no yachakna uchit ya. Bo a chithi yachagwi manya. Bini order bai board choliya. Sorkar ni under o se department. O sorkar ni under o se committee khai rijak mani. Bo ki cabinet salai kotor wngkha oto doctor oto. Ar bo bono chithi rina kok ya, ang nono normally je kokno sawano, kono kaisa problem no somadhan khlainani bagwi hwnkhe kaisa commission othoba committee chongwi rwo. Jemon protyek 10 bosor por por norok pay commission rok hin khwnana, ba pay committee, review committee, CPM ni amalo. Tabukni bwskangni betonni structure bahai wngnai norok kisa swnamwi ridi. Nini abono chwng study khlaiwi chwng ulo department o cabinet o pass khlaiwi omo omo hai notification ni oro effect khlainai. Nwng je submit khlaimani abo sorkar yachagwi bo mano, yachakya bo wngwi mano, abo sorkar ni thani. Just nono suggestion sanmani se. Kokborok Development Committee Doctor Atul Debbarma no je committee khai rijak kha, abo suggestion sanmani se. Tabuk je borok bono chongwi rikha, bono jomai riya, bo waisa bai direct board no sobhapati no ri rikha. Edo bo abo siliyan guni ri rokha. Board sobhapati tangkani yachak tongkha ba. Dui jonani karone no ei somosya toiri wngkha. Bo jephuru president jephuru bo media bwskang kok sao, o Doctor Atul Debbarma ni a je letter, abono mung bo yakni manwi mane hatiyar se swnamwi kok sao. Hwnkhe tabuk ani swnam sinam sumaro sir obo se. O committee ni chairman ni simi chengwi, mane Kokborok Development Committee ni chairman ni simi thangwi o Kokborok ni bepar o saikha. Sir, kono committee tomiti gothon khaina nangya. Samacharan Commission, Samacharan Committee, Pabitra Sarkar Commission gothon khai tlang thangmani pore, kaitham, kaitham borokni recommendation bai no jothesto, tei alada kono committee khlaina nangya sir, nwng direct amendment tubui nwng pass khlai sidi. Ang norokno agi bo saka ako. Kintu bo chwngno tam saka, norok to ally partner chini, norok to chwng bai nwng bwkha milio. Kintu Tipra Motha jara birodhi tongnai rok, borok committee gothon khaidi hinwi ani oro sai kwlangmani bagwi ang committee gothon ma khlaikha. Ano sabo ano. Ang ghor birodhi yakung simi ang direct sorasori Chief Minister no sajak committee gothon bad khaisi de. Pobitro abo Poschim Bongo ni se. Bhashabid. Bini slai oro kaham tai sinai borok kwrwi. Bini omono se base khlai chwng aguk manwi tongkha, report submit khaijak hwnkhe, tai tamoni committee ba? Ta borok sankha jokhon chwng khlai mankha. Tabuk bo ang sai tongo, ei je committee, aboni kunu dorkar kwrwi, ei sob committee no swbai ridi. Ang tabuk dabi khaimaya, abo kebo ang sai si phaijak a jaga. IPFT ni torof theke chwng sai kabujak, aptwi kunu committee commission gothon ni kunu dorkar kwrwi, 2 mas swkang sai phaijak. Norok jodi biswas khaikhe norokno ang a memorandum, likhito memorandum adike se swijak tongo, ang yaphairino norokno jona kaisa copy. Ang sudu bukhuk bai saya, ang kunu jaga, ang je saimani abo copy soho tongo. Chief Minister no committee kunu nangya, direct abo bai khaisidi hinwi swimani, a copy norokno ang rirwmano. Ei committee abo ani thani kunu mullohin, guruttohin, aro bising tabuk sob to gundogol phano rimani pore to abo teibo se abo tongnani usit ya. Abo chini torof theke dabi bo tongnai, ar suggestion age theke chwng rijak. Sir, tabuk lai thangjak salo bo chwng nukha. Ghosona, abo verbal ghosona. Kok buji, ang norokno teibo sabai details abono ekdom kom somoyo. Verbal ghosona phano obo kunu problem wngla, wngya bosorni bagwi. Eto din, eto bosor jotono verbal bai mang choli tongo. Kunu notification nongkhorya ko taksa jora. Agi Bangla bai Roman bai swi tongmani bo bina notification o. Bobono base khlaiye ang yaphango thango sob somoy. O act rules o Bangla, Roman hinwi sajak liya ni gwnwi je pare janjani bai choli tongo. Aboni bagwi to tini o somosya bwle. Hingkhe chwng obono naio, oboni sthayi somadhan mwtwi khe wngya, omo bosor simi chabo paiphimo khali teisa somosya wng na. Aboni sthayi somadhan mo bisani bisingo ma painai abo. Abo painani ang lama bar bar phunugwi phaikha Chief Minister no act, rule twlangwi phutre ekebare soro soria porilaima hingkhe chwng porilai bono bokhorogo habri kha chwng. Bhasha Commission ang RSKC no hambai. Roman script for Kokborok chobano hambai mario. Ano pura Chief Minister ano samman bagwi, ei je Samacharan Commission ni pura copy, erpore Pabitra Sarkar ni commission ni copy, erpore kwbangma ja ja nangmani document, Roman script for Kokborok chuba ano rohorwi ang Chief Minister no abo phunugwi chwng study khlai. Bon bagwi Roman script for Kokborok chobano paiphlaiya hambai, nini ar je copy rohormani act rules abo bai ang onekta samung chari ri mankha chwng IPFT do. Hambai marinai borokno proper. Sir, nwng tabuk Kintu movement phuru borokno norwi tonwi rijakmani aro kisa ang sentiment nangkha. Aptwi wngna mo sinja. Chwng othoba norok media rok jotono sai mano. Koyekdin romwi je 17 tarik, bwskang 17 tarik February 2024 CBSE ni porikha wngnani thang tongo. Taklaino puila CBSE ni je madhyamik tei uccho madhyamik higher secondary school o Kokborok bhasano subject ni je porikha wngna bo thangwi tongo, abo allow wngkha goto bosoro. Puila porikha taklai wng tongo. Hingkhe jehetu puila CBSE ni porikha wng tongo, ang gotona sai tongo, gotona tangwi tamo gotona wngkha. Jehetu puila madhyamik porikha, uccho madhyamik porikha wngnai, puilani hoitono jate Roman script bai swijak kha hwnkhe, poroborti somoyo chini Roman script ni je demand chwng movement khlai phai tongmani, abo onekta easy wngnai hinwi no chwng CBSE ni madhyamik tei uccho madhyamik ni je Kokborok bisoi je porikha wngmani Roman horof bai swinani sujug rijana wngthun hwnwi abo dabi khlai phaijak agini simino. Hingkhe mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri bo chwng norok bo jotono sai mano, norok media cover norok rikha. Thangnai 12 tarik, thangnai masni 12 tarigo manoniyo mukhyamantri obono twiwi Roman script bai jara, karon CBSE o to maximum no English medium o porinai rok, ang swkang news norok bai press meet rogo bo sakha. Maximum no English medium ni borok rok, borok Bangla horof bai swi manya, kajei borok bo Roman script bai swinani bagwi sujuk manthung. O request no bo ullekh khlaino chini manoniyo mukhyamantri bobo sorkari torof theke CBSE no chithi swikha. Somosya khe oro se tabuk bo a chithi ni reply manya kho. O phago kwcharo tamo wngkha ghotona, TBSE ni kunu somosya phaimani ya. TBSE Bangla bai Roman duita bai no swi phai tongmani age. Hothat khlai kwnwi kwcharo Dhananjay Gana Chowdhury, Tripura Board of Secondary Education ni je president, bo saklai rikha, agi jemon swi tongmani Bangla bai Roman, abo tabuk allow wngyawi sudu Bangla horop bai Kokborok no swinani bagwi se onumoti rijaknai hinwi bo invigilator rokni meeting o saklai rikhe abo news o focus wng thangmani pore tabukni je jotilota, je somosya toiri wngmani aroni theke no sutropat. Prothom chini Kokborokni movement je wng tongmani abo CBSE no twi tongmani se. Kwnwi kwcharo TBSE ni president o kok sai rimani pore CBSE ni movement abo yango TBSE bwkhago tar wngwi thangkha. Kajei abo tabuk kotor ekta somosya toiri wngwi thangmani, chwng jotono saimano bon ton rok wnglaikha. Hinkhe obono twiwi poristiti yang porikha ganai phaimani kwnwi chwng tamo wngkha BJP, IPFT, bishes kore BJP ni chini sobhapoti manoniyo Rajiv Bhattacharya ji, bo joruri meeting ringkha IPFT bai BJP ni je netritw borgono thangnai 10 tarik, 10 tarik sanja jora, sanja 8ta somoyo chini Jishnu Karta ni nogo meeting ringkha. Meeting o dirgho meeting alochona wngmani pore aphuru ja pare chwng chini Roman script ni pokkhe tangwi chwng san, abono bekka khlaiwi ini Roman script ni Kokborok language ni act, rules bebak no jachai khe swbai sukrubwi chwng sai khwna rimani pore jotono mankha o thik no tongo hinwi Rajiv Bhattacharya ji, Jishnu Debbarma soho khlaiwi chini pura IPFT tei Janajati Morcha BJP ni team aroni hoite protinidhi thangwi chwng Chief Minister ni aro thangwi koilaikha je cherairokni, ek ekta cherairokni bobisot jate nosto ta wngthok, boni bagwi ei je board ni president je kok sai rimani, bo tini kaisa khana kaisa, kaisa kok ulta palta sai tongkha, abono kaisa bibriti riwi agini hai kheno Roman script bai Bangla script duita bai no jate Kokborok swi manna twi, abono Chief Minister hostokep khlaiwi aboni somosya somadhan khlaina chesta nathong hwnwi chwng request khlaikha. Bo aphuru sakha chwngno je CBSE to ani ektiyar ni baire, ang borokno chithi bo swikha, kintu aboni reply phaiya kho, kisa ma nasingnai. Oboni pore chwng press meet rok bo khlaikha, press norok bai kok salaikha. Tori gori tain dino 11 tarik February 2024 o bo taisa chini Chief Minister ringwi chwngno sakha je tabuk reply phaiya kho, tam khainai. Aphuru chwng jotono request khlaikha. TBSE jehetu nini favor o tong, chini rajyoni under o tongo, ontoto Tripura Board of Secondary Education ni khetre Bangla bai Roman horop duitano swi mannai Kokborokno, o kok ontoto kisa ghosona khlai ridi, confirmation ridi hinwi request khaijakmani pore bo 12 tarigo chini request narwgwi, BJP, IPFT ni joutho team ni request narwgwi tini chini mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri ontoto Tripura Board of Secondary Education ni je madhyamik tei uccho madhyamik ni porikha o Kokborokno Roman tei Bangla horop je jan jan hamjakmani bai swi mannai hinwi saklai rimani bagwi bono chwng chini dolni torof theke ontoto kisuta somosya somadhan wngmani bagwi bono chwng paiphlaiya hambai rinani bagwino chwng norokno tini press meet o ringjakha. Boni logi logi chwng teibo chwng dhonnobad rinani muchungo, karon chwng series tok alochona wngkha, o alochona o manoniyo Srijukto Rajiv Bhattacharya BJP ni sobhapoti, bo puila o aswk